Tugot, tinapalabas. Tinapalabas. Nasdaaw ni Diana iti dadating ni Hepe iti restaurant. Ket nagsarsarita dagitoy. Saan manan ang nagustuhan ni Diana dagiti imbaga ni Hepe. Nakunamot ni Celia asan arumbeng apatyen ni Diana dagiti imbaga ni Hepe. Taamangan no sa bali ti gandat na. Iti sa bali abangir. Masayangan da Ruben ken Lindon. Gaputa na paayda mang raot iti grupo ni Mr. Fortesa. Nakunamot nila kay Ignas nga dantupay sa bali agundaway a panagtignay da. Nagawid ni Ignas iti dagos da. Ket maragragsakan ni Celia a nakakita manan iti lakay. Kabayatan na. Mapan ko man ni Hepe iti ayan tilugan na. Ngimdimteng ni Lindon. Itagagayan. Denggan nyo tituloy. Tinubela tayo anapaulwan. Tugot! Tinapalabas! Mapana ko ni tinang iparadakit ti Kocek. Ket agsubli ako ni Jepesinto. Dalpasak na tayo. Sika. Wen Hepe, di mo gandatan nga asutan ti paltog mo. Gaputa saan ariribok ti gagarakken ka. Anya? Kaya't ka lang makasarita, Hepe. Sige, Lindon. Ngam saan aditoy ti pagsaritaan ta. Nagbasol iti lintag ni Ruben. Katrumbeng laeng ama isubli iti pagbalutan. Dumungag ka na imbag, Hepe. Siyak ti rumbang amay balod. Gaputa talaga nga awan ti basol ni Ruben iti lintag. O. Anya ti kahit mo asawan. Frame up ti napasamak. Binilin ko ni Doña Dolores amang ikabil iti droga iti lugan ni Ruben. Anya? Nakulaapan pa'y lati panunot ko iti. Gaputad dag pa'y lang iti sidong ni Fortesa, a leader dag iti sindikato. Mr. Fortesa, kunam. Wen Hepe, apay, di mo am-am mo ni Mr. Fortesa? Nangag kong tinagan na. Ngumjak amo a leader gayam dagiti sindikato. Mapanagnakak a leader dag iti sindikato ni Mr. Fortesa, Hepe. Anya? Day di General Barbosa ti protector na. Isu an nabaligi dagiti illegal a negosyo ni Mr. Fortesa. Protector ni General Barbosa. Wenepe, day ta ti makagapo. No apay a pinatay mi ti awanan bain a general. Pudno ka diti bagbagam. Wenepe, adupay ti di mo ammo, may papan iti grupo ni Mr. Fortesa. Nagbalin kami lang a biktima ti madi nga aramid ken ni Ruben. Anya? Di mo ka di mapanunot. Asaan kami alimaban kini Ruben, idi pinaltugan na kami. Gapot saan tayo ngagkabusor? Linton. Idi nakainkwentro idi ni Ruben iti may sa apasdak. Awan tinatay kadag iti pulis mo. Gaputa sakalaeng ti pinaltugan idi ni Ruben. Wen, kasta ngagpaiso tinapasamak. Amok dayta. Gaputa na dakamaten kanyak ti kabsat ko. Saan asyak ti pangilawlawagam iti data? Iti korte ti pangilawlawagam iti amin. Saan pa'y apanawan, Hepe? Kaya't mi pa'y abalsan ti utak dagiti amin ariribok dito'y probinsya. Aldawan. Ngam saan pa ila nagsubli ni Manong Lindon. Andiyan nga tan tinapasamakan ko na. Sana rumbang agtignay ngagmaymaysa. Andiyan nga ti plano ni Manong Lindon. Taapa irimor ngagmaymaysa. Ado pa'y tinasken ang maamuam, Hepe. Saan ada kami kini Ruben, ti kabusor mo? Saan ada kami ti anupam? No di kat ti grupo ni Mr. Fortesa. Kala ti panagulimag mo, Hepe. Apay ka di. Kasladyak patyan ti bagbagam. A protector ni General Barbosa kadagiti sindikato.
Adagan ka no di nakpatyan, Hepe. Awan pamanagnig mo. Akamang ni General Barbosa kadagiti sindikato. Saan ako ngagbayag? Ulitak nga ibagakan ka. Saan ada tayo tagkabuso? Mabit lang. No panggap na nga arestaran, mapaay ka lang. Anya? Gaputa sa anak pa'y asumuko. Aging gaad di mi maparmaktig grupo ni Fortesa. No talaga analintag tara medyo. Saan nyo nga ikabil tilintag kadagiti dakulapyaw? Hepe, Adalintag amang usig kadagiti kriminal. No addaman mang parmag iti bagbagam a sindikato. Da kami apan nakabagi tilintag ti mga ramid iti dayta. pasensya kan, Hepe. Awanan ti makalapad ka na kami kini Ruben. Aristaran kayo. Itinagan tilintag. Kabaalam ka ding aramidan na ita, Hepe. Ha? Ulitak nga ibaga. Saan anasaya at tao day di General Barbosa? Gapota protektor dagiti sindikato. Ti grupo ni Mr. Fortesa ti kabusor ti linteg. Saan ket ani Ruben akabsat ko? Dumteng to ti aldaw asumukuak. Ken nagparangak iti korte. Tapno dalusak tinagan ni Ruben. Matikawak kadagiti imbaga ni Linton. Tiyak amo ti mapaspasamak. Iso anagimulak iti sakit tinagam. Kat pinaltuga kita. Oh, sa bagay. Nagbalin niya irresponsable nga makanyak di General Barbosa. Tiyak impagarob. Agkamang kayam iti sindikato. Saan kami basta makapagtinay? Kontra kini Mr. Fortesa. Gaputawan mo't tinapatid niya ebidensya. At dagas daramid na. Saan ako na mapanay di presinto? Nasken ang makakalapak iti impormasyon. May papan kini Mr. Fortesa. Sa dino talaga tinapanaman ng Linton. Pinasaritak ni Hepe. Anya? Naklahat ite ang nakakita kanyak. Panggap na pa yan nga asutan ti igam na. Ngam linapdak. Anya tinagsaritaan niyo Manong Linton? Ti may papankan ka. Ah, Imbagakan ko na ti amin nga awan ti basol mo itilinteg. Imbagak asyak ti rumbang nga ibalod da. Saan kat asika? anya? Numalpas ti panagibalas ta. Siya ko na mismo ti sumuko kadagiti otoridad. Manong Linton? Babaan dito yung aramidak. Madalusan tinagan mo. Kan malitupak dagiti nagbasulat. Mabit man laang onyol. Apay ka di, Doña Dolores. Manon nga aldaw asabali ti madmadlaw kukan ka. Ha, Adda ka di plan-planwam nga ramidan. awan, Doña Dolores. Saan ka makaid na di kalman? Pasaray rumor ka dito'y mansyon. Ha, Doña Dolores, di mo kumaikan iti sabali kay papananda kiti makitkitam kanyak. Natural arumwarak. Gaputa agpalpaliwa kiti aglawlaw. Anya? Jay ibagbaga masaan ka makaid na. Natural. Gaputa agbambantay ka na imbag diti mansyon. Anya? Bidot ti atap mo kanyak. Nga da sabali nga aramita ka, Doña Dolores. No saan man na makaid na ako na makumiko maglaang agbanbantay taglawlaw. Agyaman nak iti panangi sakit mo kanyak, Manong Linton. Abay nga agyaman ka kanyak. Sana rumbang apagyamanan nak. Gaputa siyak tinagbasol. Manong? Kabalak nga isakripisyo ti biyag ko. Para ken ka. Dakkel ti basol ko ken ka. Isuarumbang laang nga ramidak ti amin. Tapno madalusan tinagan mo. Ang delikado ti inaramid mo anak kisarita ka ni Hepe. Kasanun na naunaan nakapinaltugan.
Jak ipalubos ang mapasamak dayta, Ruben. Nakasaganak iti anyaman nga oras. Manong Lindon. Kaya't ko alitupan amin ang nagkurangak kan ka. Sana rumbang ti inaramid mi kini Doña Dolores. Ti panang papatay mi kan ka idi. No saan nakatinulungan ni ang kalignas. Nalabit anatay ka kumaitan. Jak kumamatan na amuan. Ngagkabsat tagayam. Manong Lindon. Ruben, agsaganakan. Iti mabiit. Rautan tantig grupo ni Fortesa. Adda ka manan, dito'y turod. Sinay, anak ko. Kaya't ko lang tagpaangin, tatang. Kayat mo, tagpangin. Wenno orayem, ti panagsubli ni Lindon. Imbagak matan kan ka. Adi mo namnamaan, ti panagsubli ni Lindon. Dito'y tribo tayo. Tatang, kaya't ko ang makita ti lugar da Lindon. Anya, Diyak pa'y nakita ti syudad. Kastamit tandag iti daddo mga ili, tatang. nariribok, iti syudad, sinay. Di mon arapaapan, ang makagtengka, iti syudad. Kaya't ko ang makita ni Lindon, tatang. Saan kuma, anatangkan ti ulom? Sinay, anak ko. Agtalinaid kalaeng, dito'y tribo. Kuwarta ti linaon dagiti bag nga dito'y silid mi kinihani. Nagado a kuwarta dagitoy. Oh, talaga nagbaknang ni Hani. Dinan in deposit iti bangko dagitoy a kwarta. Nagragsak tirik na ang makakit-kita iti nagado a kwarta. Nagtaod amin daytoy kadagiti illegal a negosyo ni Hani. Saan ko pa'y lagar karawan? Dumawatak tulangan kan ko na apaman ngawmay dito'y silid. Ay na, kanayon ang madamdanagan ni Manang Celia. No di na ka makita, Tata Ignas. Kasta ka di, Diana. Wan tata, kanayon na kapay ada kamatan kanyak. Awan matkit di tirumbang apagdanagan na. Gaputa kanayon na nga agan anad. Wan gayam, Tata Ignas. Ada ka din damag mo maipapankan ni Ruben? Pasensya kan, Diana. Awan pa'y damag ko maipapankan ni Ruben. Apa, Diana? Rumbang amaamuan na daytoy. Anya dayta, Diana? Kanayon nga agparang kanyak ni Hepe. Tapno damagan na ni Ruben. Ngam awan apulos ti maisungbat ko kankwana. Saan ang maiwaksi iti isip ko dagiti ibagbagana, Tata Ignas? Anya dayta, Diana? Ti maipapan kada Ruben kan Lindon. Apay da Ruben kan Lindon, Diana? Nadakamat kanyak ni Hepe. Nga agkabsat da Ruben kan Lindon. Anya? Siyempre, jackpot yun day nga imbaga ni Hepe kanyak. Nagpaspasarak la siguro. Tapno ada maibaga na kanyak. Nangalaan ni Hepe iti dayta nga impormasyon, Diana. Jack nga rud mo, tata. Saan adi nakamat kanyak ni Hepe? No nakaamuan na iti dayta adamag. Nakaululi mo ka manan, Ignas. Anya ka di manan ti pampanunutan. Ako di naklatan ikaskaso, Celia. Awan ka di tinadlaw mo, Ignas. Maipapan iti anya, Celia. Saanan amang ririribok pay ni Lindon?
Talaga asahanan amang riribok pa'y ni Lindon, Celia. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Basta di yun panunutan, amang riribok pa'y ni Lindon. Apay, ada ka di amo maipapankan kwa na. Diya kunsong batan deta asaludsod mo, Celia. Dandanin ti pan nakaurnos ti amin. Magunod tayon ti baligi. Agyaman na kiti daytang impormasyon. Gamkurang pa'y daytang ebidensya kontra iti grupo ni Mr. Fortesa. Nabatad niya ebidensya ti kasapulan. Sakbay ti panagtignay ti tropa. Bye. Pudno timbaga kanyak ni Lindon. Sigun iti impormantek. Adda maatap a laboratorio ti Shabu. Iti lugar a nagsiiman na. Ken saan laaday ta tinapaliiw ti impormantek. Armado dagiti lalaking agbanbantay iti nasao a pasdag. Celia, Diana, mapantayo di simbaan. Apay Ignas, kalaat ana panunot mo ti mapan iti simbaan. Apay ka di, Tata Ignas. Agkid daw tayo iti tulong ken ni Apo Diyos. Asapay lakuma, tamagunod tayon, titalinaay, ken pannakawaya-waya. Tata Ignas. Paayon ni Apo Diyos dagiti tattao amang usig kada tayo. Dagiti rinokar ti aramid na, ken dagiti buklis iti kagimungan. Sige, Tata Ignas. Mapantayo ijay simbaan, itamot laeng. Napasnag ti panagkararag ni Ignas. Agarubos pa yan dagiti luana. Itaman pa'y nga inawis na kami nga umayag kararag diti simbaan. Maborbor tiyaan na kadagiting bagbaga na itay. Kasano ti panakaam na asaanan amang riribok ni Lindon. Celia. Adoy ti panyo, Ignas. Punasom dagiti luan. Agyamanak, Celia. Diyakon agdamag, no apay ang nagluwa kakabayatan ti panagkararag mo. Sa dino ti ayan ni Diana, Celia. Saan pa'y analpas ang nagkararag? Adalaan iti malikudan ta. Ti awanan pain nga unyol. Nasipotak arimwar iti kay ti mansyon. Anya talaga ti mapaspasamakan ko na. Sabali ti madlaw ko nga iwas na. Ibagak kumakin ni Hani ti napaliw ko. Nga makumikom at makisarsarita iti cellphone. Daychay manan. Nagsubli kat kinasarita na dagiti agbambantay iti kay. Damat inyawat na nga arak kadagiti agbambantay. Ay sanda mabalin ti aginom iti arak kabayatan ti panagbambantay da. Payman, agsaga na kanyak day tanga unyol. Apay nga inikam iti arak dagiti agbambantay dito'y gate, ha? Onyol? Balunda, Doña Dolores. Anya balunda sasawam? Basta, amang ano, kaya't mo mati mabalunan, Doña Dolores. Anya ti kayat mo asawan? Onyol! Anya ti kayat asawan, tinaibaga ni Unyol. Gagayem, di uliwayan na denggen, di tuloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, di napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, ken itimo direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540,
Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.